Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye lero la chisanu mu sabata imene yachiwiri nyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel mu 24 ndi 3 mpaka 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Dorothy Banda kuchokera ku Somerset West Parish, Diocese ya Cape Town, dziko la South Africa. Mawu amthenga woyera akuchokera mu thenga wa Mariko mutu 3 ndi 13 mpaka 19. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Samueli. Saulo adatenga ankhondo okhoza zedi 3,000 amene adawasankha pakati pa ankhondo onse. Adapita kukafunafuna Davide ndi anthu ake ku matanthwe a mbalale mbuzi zamthengo. Iye adafika ku makola a nkhosa a pamphepete pa njira, pamene padali phanga. Saulo adalowa mphangamo kuti akazithandize. Pamenepo nkuti Davide ndi anthu ake akubisala mkati mwenimweni mwa phangalo. Apo anthu a Davide aja adamuwuza kuti, tsiku lija ndi lero limene chauta ankanena. Muja adakuwuzani kuti, ndidzapereka mdani wako m'manja mwako. Udzanchita zomwe zidzakukomere. Tsono Davide adanyamuka, nakadulako chidutswa ku mkanjo wa Saulo, iyeyo osadziwako ayi. Koma pambuyo pake Davideyo adavutika mu mtima mwake chifukwa chakuti adali atadula chidutswa chija ku mkanjo wa Saulo. Tsono adawuza anthu ake kuti, chauta andilese kunchita choyipa mbuyanga, wozozedwa wa chauta. Ndisampweteke, popeza kuti ngozozedwa wa chauta. Choncho Davide atalankhula mawu amenewa, anthu ake adamvera, pakuti sadawalole kuti amthire nkhondo Saulo. Pamenepo Saulo adatuluka mphanga muja namapita. Pambuyo pake Davide nayenso adatuluka mphangamo, ndipo adayitana Saulo kuti, mbuyanga mfumu. Saulo atachewuka, Davide adamugwadira pogundisa nkhope yake pansi. Adafunsa Saulo kuti, chifukwa chiyani mumamvera mawu a anthu amene amanena kuti, Davide akufuna kukuphani? Lero mwaonatu ndi maso anu kuti chauta adakuperekani m'manja mwanga mphanga muja. Ena ankandikakamiza kuti ndikupheni, koma ndakulekani dala. Ndipo ine ndidati, sindipweteka mbuyanga, poti ngozozedwa wa chauta. Atate anga, onanitu chidutswa cha mkanjo wanu chili m'manja mwangachi. Pamenepo mudziwe kuti mu mtima mwanga mulibe cholakwa kapena zokuwukirani, poti ndadula chidutswa ku mkanjo wanu, koma osakuphani. Sindidakulakwireni, ngakhale kuti inuyo mukufunafuna moyo wanga kuti mundiphe.
chauta aonese kuti wolakwa ndani pakati pa ine ndi inu. Akulangeni chifukwa cha zimene mukundichitazi. Koma ine sindikupwetekani ayi. Paja anthu akale adati, munthu woyipa, ntchito zake nzoyipa. Motero ine sindikupwetekani ayi. Kodi mfumu ya Israeli adzalondola yani? Kodi ikufuna kugwira yani? Zedi, mukulondola ine galu wakufa? Mukufuna kupha ine nthata? Chifukwa chake chauta aweruze, ndipo agamule pakati pa ine ndi inu kupeza wolakwa. Anditeteze, aonese kulungama kwanga pondipulumutsa kwa inu. Davide atamaliza kulankhula mawu amenewa, Saulo adamfunsa kuti, kani liwu limeneli ndi lakodi, mwana wanga Davide? Apo Saulo adayamba kulira mokweza. Adawuza Davide kuti, iwe wachita chilungamo kupambana ine, pakuti wandichitira ine zabwino pamene ine ndakuchita zoyipa. Lero waonesa ubwino wako pakuti sudandiphe, chauta atandipereka kwa iwe. Kodi munthu atapeza mdani wake, angalole kuti mdaniyo apulumuke? Motero chauta akuchitire zabwino, chifukwa cha zimene wandichitira lerozi. Ona tsono, ndikudziwa kuti udzakhala mfumu ndithu, ndipo kuti ufumu wa Israeli udzakhazikika pa iwe. Undilonjeze molumbira tsono m'dzina la chauta kuti sudzapha zidzukulu zanga ine nditamwalira, kuti dzina langa ndi la abambo anga lisayiwalike. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Mthenga Woyera monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adakwera ku phiri ndipo adayitana anthu amene iye mwini ankawafuna. Iwo nkupitadi kumene kunali iyeko. Tsono adasankhapo 12 nawatcha dzina loti atumwi. Adawawuza kuti, ndasankha inu kuti muzikhala nane. Ndidzakutumani kukalalika, ndipo mudzakhala ndi mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa. Anthu 12 amene adawasankhawo ndi awa: Simoni amene Yesu adamutcha dzina loti Petro, Yakobo ndi m'bale wake Yohane ana aja a Zebedeyo, Andreya ndi Filipo, kudza Bartomeyo, Mateyo, Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo, Tadeyo, Simoni wa mchipani cha ndale cha Azerote, ndiponso Yudasi Iskariyote amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero la chisanu mu sabata imene yachiwiri nyengo ya pachaka, mawu amene akutitsogolera ndi akuti ndife atumwi. Ndife atumwi, kati kuti ndife anthu otumidwa.
Ndimakumbukira bwino lomwe nthawi imeneyo pamene ndidali ku seminari ndili wachichepere kwambiri. Ndidali ndi spiritual director wina amene anali wansembe amene amandithandiza moyo wanga wa uzimu. Wansembe ameneyu asanabwere kudzaphunzitsa pa seminari anoti adapitako ku Germany. Ndi tsiku lina lake ndidali ndi funso loti ndimfunse wansembeyu chifukwa cha mawu ena amene pa nthawi imeneyo sindimamvetsa bwino. Mawu ake adali oti atumwi. Ndiye ndidamufunsa kuti atandifotokozera bwino kuti kodi akati atumwi akutanthauza chani. Ndiye pofotokoza adandiuza za nkhani imene kalelo idachitika iyeyo ali ku sukulu ku Germany. Ati tsiku lina adapita ku tchalichi ina, ndipo atakalowa mtchalichi imeneyi adakapeza mtanda umene umaonetsa Ambuye Yesu okhomedwapo pa mtanda paja. Adapeza kuti mtanda umenewu Ambuye Yesu alibe manja komanso miyendo. Izizi amanena kuti zidachitika kalero nthawi ya nkhondo ija yachiwiri ya pa dziko lonse lapansi, kuti chifukwa cha bomba limene lidaphulitsidwa mu tchalichi chimenemu ndi malo ena onse, ati manja a Ambuye Yesu adaduka komanso miyendo yawo idaduka. Koma pansi pa mtanda umene wa Ambuye Yesu ati padalembedwa mawu akuti ndilibe manja, ndiwe manja anga, ndilibe miyendo, ndiwe miyendo yanga. Ndipo funa kufotokoza wansembe ameneyo amene amandithandiza moyo wauzimu adandiuza kuti ndiye kuti pakutero mawu oti atumwi akutanthauza kuti ndilibe manja, manja anga ndiwe, ndilibe miyendo, miyendo yanga ndiwe. Kusonyeza zoti atumwi ndi anthu amene amatumizidwa ndi Mulungu, kuti Mulungu amawapatsa mawu ake m'manja mwake, ndipo amapemphedwa kuti ayende ndi miyendo yawo kupita kulikonse kuti akasiye uthenga umene Mulungu wawapatsa. Izi ndi zomwe tikuziona mawu amene tawerenga lero kudzera mu zimene Ambuye Yesu akuchita. Akuti Ambuye Yesu lero asankhapo mwa anthu ena amene ankawatsatira kuti awatume. Tikumbukire kuti padali anthu ambirimbiri amene ankawatsatira Ambuye Yesu, ena pa zifukwa zosiyanasiyana, koma Ambuye Yesu chimene akuchita lero mwa anthu onsewa ati akusankhapo ena amene ankawafuna kuti awatume. Choncho Ambuye Yesu akusankhapo atumwi. Ndi Ambuye Yesu sadangowasankha anthu aja, monga tamvera mawu aja kuti akufotokozanso chifukwa chimene anthu aja akuwasankhira. Poyamba akuti wawasankha kuti azikhala naye, ndipo kachiwiri akuti ndidzakutumani kukalalikira, kenaka mudzakhala ndi mphamvu zotulutsira mizimu yoyipa. Zinthu zitatu zimene akuwasankhira anthu omwe iye amawafuna ndi zimenezi. Akuti ndikusankhani kuti muzikhala nane, kuti anthu aja akuyenera ayambe akhala pa mapazi a Ambuye Yesu, aphunzire moyo wa Ambuye Yesu, momwe Ambuye Yesu amachitira zinthu zawo, momwe Ambuye Yesu amaganizira, momwe Ambuye Yesu amaweruzira, ndipo adziwenso zokonda zawo. N'chifukwa chake akufuna kuti azikhala naye. Ifenso poyamba titakhala ndi Ambuye Yesu kandi ntchalichi muno kumapemphera limodzi ndi Ambuye Yesu, ndiye kuti zimatithandiza kuti tiphunzire moyo wa Ambuye Yesu, tikhale pa mapazi pawo. Ndikuganiza ngati n'chifukwa chake akatolika ali ndi maseminari amene anyamata amapita kukakhala kaye ndi Ambuye Yesu, asanatumidwe amayamba apita kukakhala ndi Ambuye Yesu kuti aphunzire moyo wa Ambuye Yesu, kuti akamawatuma azikachita zimene Ambuye Yesuwo amafuna. Ndipo akuwuzanso cholinga chimene akuwayitanira, si china ayi ndi kukuyitanani kuti munditsate ndi cholinga choti muzikalalikira, kuti mawu amene aphunzire pokhala ndi Ambuye Yesu sikuti ndi mawu awo okhayi, si mawu athu okha amene timamva m'matchalichi mwathu. Ndi mawu amene titawalandira Ambuye Yesu akufuna kuti tikhale atumi, anthu otumidwa, kuti mawu omwewa tiwatenge tikagawireko anthu ena.
tikalimbitse mitima ya anthu amene mitima yawo idasweka, ndipo tikapange china chilichonse chogwirizana ndi mawu amenewa. Izi ndi zimenenso Ambuye Yesu akuayitanira atumwi ake, komanso zimene akutiyitanira ife. Ndipo pamapeto pa zonse akuayitana kuti akatulutse mizimu yoyipa, kuti kunjaku anthu ambirimbiri ali omangidwa ndi mizimu yoyipa, ndi akufuna kuti akawathandize kuti akathe kumasulidwa. Ifenso talipo anthu ambiri amene tingathe kuwamasula, amene amalephera kuchita zinthu zina chifukwa cha zizolowezi zimene zidawamanga ndiye mizimu yoyipayo. Ndiye pa mawu amenewo ifeyo lero tikuphunzirapo chani? Ife lero tikutumidwa kukachita zomwe taphunzira kwa Ambuye Yesu. Titakhala pa mapazi pa Ambuye Yesu akutituma, monga momwe mwa nthawi zonse pa mwambo wa nsembe ya misa timachitira. Titamva mawu a Mulungu komanso kudya chakudya cha uzimu, timatumidwa. Wansembe amatipitani kalalikeni mthenga wabwino wa Ambuye. Ukutu ndiye kutumidwa kwathu kwa ife tonse, osangoti ansembe okha, tonse timatumidwa kuti tikachitire umboni zimene tanzimva. Mwina ena timaona ngati tikangopita ku tchalichi Chikhristu chathera pamenepo. Ayi, tidziwe ndi kuzindikira kuti ndifenso akhristu kunja kwa matchalichi athu, makamaka potumikira Mulungu. Choncho kuyambira lero ndi mtsogolomo tikumbukirenso kuti ndife manja ake a Yesu Khristu. Tikumbukire kuti ndife mapazi a Yesu Khristu. Ambuye Yesu amafuna kuti agwire ntchito mwa ife. Akadakonda Ambuye Yesu kupita ku ndende zosiyanasiyana, koma akudziwa kuti ife tilipo. Adakakonda kuyenda kupita ku zipatala zosiyanasiyana, koma akudziwa kuti tilipo. Akadakonda kuti apite maofesi akuluakulu, apite afikire atsogoleri kaya adziko, atsogoleri a mipingo, koma Ambuye Yesu miyendo yawo adasungitsa ife, adatibwereketsa. Ndiye tikuyenera kuti ifeyo ngati atumwi tipite m'malo mwa Ambuye Yesu, tikalalike mawu amene Ambuye Yesu akadalalika. N'chifukwa chake mawuwa akunena kuti ndife atumwi. Amen.